Екатеринча он септесил бастан республика чуталнан Прокопи Батюшкин аттанна. Улахан күрәхтеге оту төсі чуталкатта Наим Нилахулетин көрдірді. Сыл бастан чуталынкатта Екатерина Мосова көрісті. Джекуске курат от 2009 осколатыгар история рога. Ушутал Прокопий Батюшкин Россияға бутурдах кемнен билибит 16 сүйе суалталах түгендерін бахарар. Как вы понимаете ополчение? Вот, Гоша, правильно, народ. То есть народ сам решил спасти свою родину. Аспит кемчахчита, бубдинге лохпыт төрді енетер Прокопий Дмитриевич. Олиген айымнилах педагог бир сананы тутухар. Хас бирди урок олох суолын тілінерге көмілхуяқтияк. Исторические факты хасты түттен алан көреку. Бұру бәбелерін ұтаралығар дағаны өдебілдер ба болықтырын хөп. Олымны жоғы шөйдік өйден бәті маннык, бәті сығынын өзгәт яқтақ олы бұр. Прокопий Батюшкин бүлүттен төрүттеяк университеты бүтерен баран бастаан томпоға үчталлабыта. Онтон 33 нөмірдеяк осколаға 7 сылын үлелер. Чөйді бәдік бәдіні кәпсер тубарынан премьер прилевай дегіне чөйдік. Историяны бірі білектіяқтыр дегені. Потому что это очень важно знать. Республикадағы конкурска Прокопий Батюшкин Джекуске город атыттан кирсивді. Бары айымылақты үлелер ухиячылар болан, әлбәқ опыту мүнгіндім ген етер. Ордық бір егінен үлені көміскейін, оны педагогическай сүйбені үйті түйін ақтыры интерегіне бол бұд. Оты мүнгі лоқан білген әпетін әсмеға, олы бұр бұманнык. Бүтін республика дүнен олы бұр сылу чутала бол бұдым. Ориентан шөйдік білебінден дәкастық бұндады. Онын аны келер сылға Прокопий Батюшкин Россия тағы конкурска Сақас Ренатын көміскі оған. Онтан білеген кене оғылыру келім әгізәменге білімнер. Ол бүйігер архивка сылжан дойдутын бастықы күйлет туғынан материалы мұнян ба историятын сұрыпқы келерен өтетер бағалақ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сақас Ренатын, Джекускай.